G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hko a piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve yaˇ tehꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu g'aw taˍ ve htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve chaꞈ chiˇ ve venˇbaˆ htaꞈ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve leh, nawˬ ve Yaˇ hpu laꞈ ka hk'oˆ lo te laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na heuˆ na g'a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ yehˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve, chi hk'awꞈ 2015 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ tawˇ tcuhˉ hkawˇ teh taˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ hk'aw uiˍ la piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ hk'aw uiˍ la g'a tuˬ le? Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkui luˬ laꞈ luˬ paˍ, hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la maˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tu la maˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la tu la daꞈ la g'a tuˬ le? Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 430 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ le. G'aw guiˇ ve maˇ heˆ. Teˇ ha pa ve teˇ pawˆ ngaˬ hui k'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'aw chehˇ k'oˆ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ ceuˬ le le chaw G'uiˬsha ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hk'a k'oˆ ngaˬ hui hk'a yaw chehˇ ve teˇ ceuˬ le le chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo shaˉ hkiˆ hpehꞈ chehˇ ve. Oˇ kaˬ lo awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le ngaˬ hui te tuˬ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ lawn k'o, Hkriꞈ hk'aw uiˍ la piˇ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw kaˬ lo awˬ hk'aw hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw awˇ g'aˇ taˆ laˇ leh Yeˍsuˆ geh laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo chaw maˇ ve pa taw loꞈ e maˇ gaˬ leh, Yeˍsuˆ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo beh taˍ ve htaꞈ hpaˆ paˍ leh yawˇ hui kaˬ lo hpehˇ yaꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui kaˬ lo hpehˇ yaꞈ piˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ hui yonˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve pa taw, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ bvuhꞈ paˍ hui oˇ kaˬ lo chehˇ ve pa taw, liꞈ bvuhꞈ paˍ k'oˆ ve chaw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma liꞈ bvuhꞈ paˍ le naˍ, Htaiˇ ve k'o ธรรมาจารย์ le, liꞈ bvuhꞈ paˍ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ k'oˆ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu bvuhꞈ a ve chi ve htaꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ a ve chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi leh teˇ mehˆ kaꞈ maˇ yaꞈ tcuh tcuh k'awꞈ te bvuhꞈ tawˆ leh awˬ daw te tawˆ oˇ hk'e le ve te paˍ le. Chi pa taw leh, liꞈ bvuhꞈ paˍ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ chi Liꞈ hpu shiˍ jaˇ ve, Liꞈ hpu na g'a jaˇ ve chaw le. Liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'uiˬ oˇ kaˬ lo chehˇ a ve pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma te chaw chi chi hk'e k'oˆ ve le naˍ tehꞈ, yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh, G'uiˬsha teˇ g'aˇ mehˆ k'o venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ve aˬ. Aˬ htoꞈ ma te yaꞈ nyi Yeˍsuˆ chi ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve ca k'oˆ ve le. Yawˇ chaw yaˇ vaˬ, aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve le tehꞈ, liꞈ bvuhꞈ paˍ chi ve teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e dawˇ leh venˇbaˆ taˍ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teˇ cawˬ haˉ shiˍ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te chaꞈ chiˇ ve dawˇ hk'aˇ chi hk'e ve dawˇ chehˇ ve le. Le, hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ k'oˆ piˇ ve shaˍ laˇ. Maˇ heˆ leh nawˬ tu leh nawˬ ve zuhꞈ hpui taˆ leh k'oꞈ e loˬ k'oˆ ve chi shaˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ g'a ve kanˇ paˆ a hkaw aˬ cawˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon, hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chaw htaꞈ tuˬ, nawˬ ve zuhꞈ hpui taˆ leh k'oꞈ e k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ tu la leh zuhꞈ hpui taˆ leh k'oꞈ e ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ chaw awˬ moˍ lonˉ g'a mawˬ htaˇ anˇ jaˇ ve, oˇ chi chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ mawˬ jaw k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ. Chi ve ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, ka naˉ ehˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo beh a ve yehˬ htaꞈ hpaˆ pawˍ piˇ leh, hkui sheh laꞈ sheh suh a ve chaw chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehˇ yaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ hui yonˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la g'a tuˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la g'a tuˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a yiˆ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw leh yonˍ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ chaw kaw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui yonˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ k'oˆ ve, yawˇ hui yonˍ ve chaw naˬ chi ve htaꞈ taˆ paˍ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chi ve htaꞈ taˆ paˍ ngaˬ hui Laˇ hoꞈ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw awˇ g'aˇ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve le. Teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ca taˆ ve mehˆ awˬ lawn k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o nyiˇ g'aˇ taˆ kaꞈ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ taˆ kaꞈ hpehꞈ ve, shehˆ g'aˇ taˆ kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo, Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo awˇ g'aˇ taˆ ve k'o, taˆ paˍ awˇ g'aˇ leh hkui sheh laꞈ sheh suh a paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ pawˆ laˇ k'o ngaˇ g'aˇ, yawˇ hui yonˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve. Yawˇ hui yonˍ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ chi htaiˍ hk'awꞈ ve a ma caˉ daꞈ e laˇ taˇ na yaꞈ. Yawˇ hui yonˍ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve k'o, yawˇ hui yonˍ ve chi htaiˍ hk'awꞈ ve a ma caˉ daꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui yonˍ ve chi hk'aˬ hk'e te yonˍ ve le. Yaꞈ nyi yawˇ hui taˆ laˬ ve, yaꞈ nyi hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ na e tuˬ, Yeˍsuˆ lehˬ te g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ te puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ gaˬ maˇ hpehˇ. Yawˇ hui yonˍ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw leh maˇ gaˬ maˇ hpehˇ cawˇ caˇ leh hk'a gaˬ te ve k'oˆ ma. Oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve k'o, oˇ ve htaꞈ yawˇ hui yonˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui yonˍ ve cawˬ laˇ? Tcuhˍ yehˇ cehˇ naˍ nyi, mawˇ geh maˇ k'ai k'o maˇ hpehꞈ, naˆ tsuhˇ maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ, yaꞈ kehˉ a sheˍ maˇ dawˬ k'o maˇ hpehꞈ, mawˇ geh hpu maˇ ca peuˬ a k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Yonˍ ve maˇ cawˬ ve k'oˆ ve, yonˍ ve chi ve teˇ ceuˬ a shuˍ ve mehˍ laˇ? Chi ve hk'a shuˍ yoˬ yonˍ ve k'oˆ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve a ma caˉ daꞈ e laˇ? Chi yonˍ ve k'oˆ ve chi, htaiˍ hk'awꞈ ve yonˍ ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo venˇbaˆ awˬ tan hkanˍ suh laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve oˇ ve teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ hkui sheh laꞈ sheh k'awꞈ daꞈ la tuˬ ve yonˍ ve k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ ve a ma caˉ daꞈ. Yonˍ ve chi cawˬ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ daꞈ la g'a ve k'o, yawˇ hui yonˍ ve chi cawˬ ve pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Yonˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui yaˇ mawˬ k'aw lehˬ k'oˆ mehˍ le. A lo yonˍ ve cawˬ ve, yonˍ ve cawˬ ve, awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ ca naˍ, awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ ca hpehꞈ ha, awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ ca dawˇ haˍ k'o ngaˬ hui k'oˆ puiˉ jaˇ. A lo yonˍ ve cawˬ, yonˍ ve cawˬ k'o hpehꞈ la k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to a keu piˇ nyi, po htoˇ a Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ te cawˇ le. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ la mawˬ nyi, Hkriꞈ yaˇ chi mawˇ te la ve Liꞈ hpu hk'e naˉ g'aw laˬ ve kaꞈ ngaˬ k'o G'uiˬsha kaꞈ cehˇ kaꞈ maˇ ga laˇ mawˬ. Yonˍ ve maˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi dawˇ haˍ ve, htoꞈ ma maˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chi mawˬ a k'o, chaw kaˬ lo ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Chaw chi ve awˇ g'aˇ taˆ shehˍ hpaˇ chi ve awˇ g'aˇ leh chaw naˬ chi ve teˇ g'aˇ yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e le ve le. Chaw yaˇ hk'aˬ ma tawˍ a kaꞈ, yawˇ hui awˬ pon pa haˉ maˇ hpehꞈ leh yehˬ hk'oˆ k'awꞈ gaˆ taˆ e sheˍ ve. Chaw yaˇ hk'aˬ ma tawˍ a kaꞈ, yawˇ hui awˬ pon pa haˉ maˇ hpehꞈ leh yehˬ hk'oˆ k'awꞈ gaˆ taˆ e sheˍ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui yonˍ ve chi Yeˍsuˆ lehˬ te g'a ve yoˬ tehꞈ yawˇ yonˍ ve pa taw leh, chaw chi ma ma ve chehˇ leh Yeˍsuˆ geh k'ai maˇ gaˬ kaꞈ, k'ai gaˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ ca leh k'ai ve k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui lehˬ yonˍ ve yoˬ k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui beuꞈ a nyi, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui nyi ma maˇ sha nyi, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ maˇ k'ai-o. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ kaꞈ maˇ laˬ-o ve. Chi ve chaw yonˍ ve cawˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Yonˍ ve cawˬ ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ maˇ caˉ daꞈ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh te puiˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o te maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ te g'a tehꞈ te yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw chi ve awˇ g'aˇ taˆ shehˍ hpaˇ leh hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ, yawˇ hui ngaˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chi ve teˇ maˬ cawˬ ve k'o ma. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ gaˬ maˇ hpehˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ k'ai ve, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ k'ai ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, a yiˆ uiˍ jaˇ ve chaw kaˬ lo awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi chaw chi ve teˇ g'aˇ hkui sheh laꞈ sheh suh ve law vaˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ ngaˬ hpehˇ laˇ peuˬ-oˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve pa taw leh yawˇ ve hkui sheh laꞈ sheh suh ve na la ve k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui te yaꞈ ve, ngaˬ hui nyi ma maˇ sha, ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh, ngaˬ hui nyi ma zuhˆ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh ngaˬ hui te chehˇ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui venˇbaˆ te chehˇ ve. Chaw yaˇ te mehˆ G'uiˬsha te chehˇ ve mehˍ laˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, chi htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha te yaꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui tawˍ baˬ ve, ngaˬ hui maˇ te ve venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ pa taw leh luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha hpanˍ leh Eˍdenˍ hko hk'aw lo chehˇ tcuh ve, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ tcuhˍ yehˇ naˬ ve, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ naˬ ve, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ naˆ tsuhˇ dawˬ ve k'oˆ ve maˇ ca cawˬ taˉ-oˬ. Iˉ shiˍ maˇ caˇ sheˍ htaˇ g'uˇ suhˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve maˇ na leh iˉ shiˍ caˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, naˬ ve gawˬ ve kawˆ ve yaꞈ taw ve awˬ ceuˬ chi oˇ tawˆ la ve. Naˬ ve gawˬ ve kawˆ ve yaꞈ taw ve awˬ ceuˬ oˇ ve k'o tawˆ la ve. Leh Aˍdanˍ Eˇvaꞈ iˉ shiˍ maˇ caˇ sheˍ g'uˇ suhˍ, iˉ chu k'oˆ ve kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Nawˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ ca pawˆ keu kaꞈ nawˬ htaꞈ htaꞈ tuˬ iˉ chu teˇ chu kaꞈ maˇ cawˬ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ iˉ shiˍ maˇ caˇ sheˍ htaˇ k'o, liꞈ hpu hk'aw ca g'a nyi. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ uiˍ ve 2 htaꞈ ca g'a nyi. Yaꞈ hk'aˇ ka naˉ uiˍ ve 3 gaˬ la htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 gaˬ la htaˇ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ ve htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo iˉ chu tawˆ la ve, naˬ ve gawˬ ve tawˆ la ve, luˬ ve sheˆ ve tawˆ la ve, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh hkui ve awˬ ceuˬ, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh teˇ ceuˬ le le tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw g'a hkanˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ kaꞈ, venˇbaˆ htaꞈ pa taw yawˇ hkui sheh laꞈ sheh suh chehˇ ve law. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, tu la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo na na te puiˉ tuˬ, tu la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpeˇ hpeˇ teh teh te puiˉ tuˬ, yonˍ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ, lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ tuˬ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ g'a tawˆ g'a naˬ g'a luˬ ve htaꞈ pa taw leh, laꞈ ka hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ ve oˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ hpehˇ laˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha hpehˇ laˇ maˇ g'a ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hpehˇ laˇ maˇ g'a ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi hk'e law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a gaˇ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh g'a luˬ g'a sheˆ chehˇ ve, g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ huiˉ ma g'a dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ, g'a lawˬ hpehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha hpehˇ maˇ g'a ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ liꞈ hpu g'aw paˍ teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ tuˬ yoˬ. Hui, haiˬ tuˬ maˇ cawˬ shaˍ laꞈ chi. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ cawˬ ve vaˬ. Aˬ hui ma le, Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve k'o, Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve venˇbaˆ chi G'uiˬsha hpehˇ laˇ maˇ g'a ve. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ laˇ shehˍ hpaˇ chi Awˬ ha hpu hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te law k'o, nawˬ awˬ hk'aw cawˬ ve venˇbaˆ nawˬ ca dawˇ g'a tuˬ ve chi ca dawˇ maˇ g'a k'o, awˬ lawn k'o, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ htaꞈ mawˬ tuˬ ve hpeuꞈ maw laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh maˇ hpeuꞈ maw laˇ k'o, nawˬ venˇbaˆ cawˬ ve nawˬ maˇ mawˬ law. Oˇ ve teˇ maˬ law k'o, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a ve. Oˇ ve teˇ ceuˬ law k'o, nawˬ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw nawˬ htaꞈ hpehˇ laˇ maˇ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ awˬ to ngaˬ awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ leh, hk'a mawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, hk'a te yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve chaw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pa taw leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pa taw leh yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hpehˇ laˇ-oˬ ve awˬ pa taw leh, ngaˬ huiˉ ma chaw venˇbaˆ awˬ hk'aw lo taˇ k'awꞈ loꞈ-e k'oˆ ma. G'aˇ hteꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ loꞈ-e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ htaꞈ keu piˇ ve hk'e le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ liꞈ guiˇ chehˇ ve a shuˍ a k'oˆ ma ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi. Te peuˬ g'a te, te peuˬ g'a te, te peuˬ g'a te le venˇbaˆ. Venˇbaˆ tehꞈ shaˍ kaꞈ te ve, venˇbaˆ tehꞈ shaˍ ve kaꞈ cawˬ tcuh ve, venˇbaˆ tehꞈ shaˍ ve kaꞈ aˉ hk'aw chehˇ tcuh ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, teˇ maˍ na laˇ gaˇ ve, chaw hk'awˇ poˍ lonˉ k'oˆ ma chi hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ le. Oˇ suhˍ shehˇ ve suhˍ kaꞈ hpu ca dawˆ caˇ chehˇ ve, htaˇ na hk'a suhˍ kaꞈ hpu ca dawˆ caˇ chehˇ ve, taˍ nuꞈ kaꞈ yuˬ maˇ g'a ve chaw chi hpaˇ chaw peuˇ chaw hk'awˇ poˍ lonˉ. Chi hk'e ceh ceh ve shaˍ kaꞈ nawˬ aˉ hk'aw ca chehˇ la leh awˬ ca caˇ la leh, teˇ hk'awꞈ nawˬ aˉ hk'aw ciˉ chehˇ k'oˆ laˇ k'o nawˬ chehˇ tcuh heˆ laˇ. Chaw hk'awˇ poˍ lonˉ a, chehˇ tcuh k'oˆ ve law k'o hk'e leh, ngaˬ kaꞈ shiˍ gaˇ maˇ laꞈ sheh ciˉ chi maˍ laˇ kaꞈ, oˇ ve shiˍ gaˇ le. Awˬ lawn k'o teˇ pawˆ ca chehˇ la cawˬ leh dawˇ leh, chaw hk'awˇ poˍ lonˉ chi hk'e ceh ceh te chehˇ ve chaw tehꞈ shaˍ law k'o, nawˬ aˉ hk'aw ca chehˇ la hkui piˍ ceh ciˍ loꞈ la tuˬ ve kaꞈ nawˬ maˇ a hkaw maˇ ca piˇ taˍ k'oˆ ma. Oˉ k'oˍ pfuhˍ gui, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ heˆ hk'e le k'oˆ suh cawˇ nehˬ mehˆ hk'oꞈ kaꞈ chi naˉ naˉ te leh, a viˉ nawˬ aˉ hk'aw te tcuhˉ tcuhˉ chehˇ mehˍ ca k'oˆ laˇ kaꞈ, yehˬ miˉ hk'aw ceh loꞈ la kaꞈ yehˬ miˉ dawˇ hoˆ kehˇ leh leh kaꞈ k'ai tuˬ ve k'oˆ ma. Taˇ laˬ ngaˬ aˉ hk'aw kawˆ jaˇ a, nawˬ aꞈ ceh nyi nyi kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Venˇbaˆ k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ suh tcuh laˇ g'a ve, venˇbaˆ k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ moˍ lonˉ awˬ hk'aw yuˬ loꞈ e laˇ g'a ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ miˉ hk'a dehꞈ hpaw leh ngaˬ hui aˉ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ tcuh a ve k'o, awˬ chawˇ hk'a dehꞈ te chehˇ ve, Nawˬ venˇbaˆ yoˬ le. Ngaˬ geh hk'a dehꞈ chehˇ taꞈ, nawˬ venˇbaˆ lo ngaˬ pehˬ awˬ jaˇ k'o nawˬ chehˇ a k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve pehˬ awˬ jaˇ ha leh jaˇ ngaˬ hui. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e te g'a ve k'o, hk'aˬ hk'e te le nawˬ maˇ shiˍ le, na maˇ g'a ve. Venˇbaˆ k'oˆ ve awˬ pa taw leh yaꞈ nyi chaw chi beuꞈ chi hkui sheh laꞈ sheh suh ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo ngaˬ hui gaˬ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la maˇ g'a ve, awˬ to laꞈ sheh hkui sheh suh ve chi htaꞈ ngaˬ hui teꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve. Venˇbaˆ awˬ pa taw leh chi hpaˇ yaꞈ nyi hkui sheh laꞈ sheh suh ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yonˍ ve awˬ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve. Peuˬ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la g'a tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo laˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ. Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Tuˬ-oˬ, nawˬ ve zuhꞈ kuiˬ taˆ leh nawˬ aˉ hk'aw k'oꞈ e-oˬ. Hkui sheh laꞈ sheh suh paˍ chi hpaˇ teˇ pawˆ teˇ tuˬ la leh yawˇ ve zuhꞈ hpui coˬ taˆ ve leh aˉ hk'aw k'oꞈ e sheˍ ve k'oˆ ma yaꞈ k'aw juˇ leh. Chi awˬ pa taw leh hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi venˇbaˆ hpehˇ piˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ geh laˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Yawˇ ve venˇbaˆ Yeˍsuˆ hpehˇ piˇ ve awˬ pa taw leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Yawˇ ve zuhꞈ hpui kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yawˇ coˬ taˆ leh yaꞈ sheh htaˇ k'o, yawˇ Yeˍsuˆ geh laˬ tuˬ ve kaꞈ chaw awˇ g'aˇ g'a zuhˆ taˆ ve mehˍ. K'awꞈ ne k'awꞈ ne te laˇ leh, chi ve teˇ hkui awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ yawˇ ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve pa taw, yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ yawˇ ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ pa taw, chi teˇ pawˆ awˬ hk'e leh yawˇ ve zuhꞈ hpui kaꞈ yawˇ k'awꞈ coˬ taˆ ve leh shu htaꞈ kaꞈ maˇ loˍ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ taˆ leh aˉ hk'aw k'oꞈ e ve mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ shu awˬ pon awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ shu awˬ pon hkui htiˆ poˬ tuˬ maˇ te. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ zuhꞈ hpui taˆ leh aˉ hk'aw k'oꞈ e g'a ve, G'uiˬsha ga piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ tuˬ-oˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui k'oˆ laˇ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ pa taw, ngaˬ ve yaˇ tehꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ ve pa taw, ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ, ngaˬ ve kanˉ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te le. Yaꞈ nyi hkui luˬ laꞈ luˬ paˍ hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi teˇ g'aˇ hk'e le maˇ te. Yeˍsuˆ-aˬ, nawˬ ngaˬ haꞈ yuˬ laˇ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, nawˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve awˬ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ ve kanˉ te tuˬ ve meh. Liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'a hiˉ sheˍ. Chi pa taw zuhꞈ hpui hk'oˆ hk'a dehꞈ zuhꞈ a shaˍ. Yaꞈ nyi hkui luˬ laꞈ luˬ paˍ chi hpaˇ, nawˬ ve venˇbaˆ ngaˬ hpehˇ laˇ peuˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, tu leh nawˬ ve zuhꞈ hpui taˆ leh k'o, Yeˍsuˆ-aˬ, ngaˬ chaw zuhꞈ laˬ ve awˬ teˇ chi hk'awꞈ hk'awꞈ a gaˬ k'oˆ ma teˇ hkui teˇ lehˬ tu a g'a nehˬ k'o, a yehˇ a yehˇ hkui sheh teˇ paˉ na na te a nyi shaˍ, laꞈ sheh teˇ paˉ na na te a nyi shaˍ, hpehꞈ la k'o tu a. Yaꞈ nyi hkui sheh laꞈ sheh suh paˍ chi teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ k'o lehˬ maˇ na-o k'oˆ ma yawˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Tu-oˬ, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve zuhꞈ hpui taˆ leh k'o, Yeˍsuˆ-aˬ, zuhꞈ hpui maˇ taˆ hk'e te tu leh awˬ to k'awˇ ceh hk'e te k'ai ve hpehꞈ leh zuhꞈ hpui taˆ bawˬ jaˇ k'o ngaˬ chi awˬ maw g'a zuhꞈ laˬ-oˬ leh, k'oˆ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi hkui sheh laꞈ sheh suh paˍ chi ve teˇ g'aˇ chaw maˇ na-o k'oˆ ma. Yeˍsuˆ tu k'oˆ piˇ pa taw teˇ pawˆ teˇ tu la ve, zuhꞈ hpui taˆ k'oꞈ e k'oˆ pa zuhꞈ hpui taˆ leh k'oꞈ e. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve te-o, k'ai-o, k'ai-o le k'oˆ, yaw-o k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ-aˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui liꞈ hpu kaꞈ maˇ henˇ jaw sheˍ k'oˆ ma, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le k'o, shaˉ hkiˆ kaꞈ hkanˍ jaw sheˍ k'oˆ ma, hk'a dehꞈ ca henˇ shaˍ. Yeˍsuˆ-aˬ, chi teˇ pawˆ maˇ hkanˍ sheˍ mehˍ laˇ, hk'a dehꞈ ca henˇ a shaˍ. Maˇ hkanˍ puiˉ ve oˇ ve a hkui sheh laꞈ sheh suh te ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ tu leh bon lawˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ tu leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ. Awˬ lawn k'o nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ k'o, Yeˍsuˆ-aˬ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ kaꞈ maw jaˇ-oˬ ve a pa taw leh law sheˍ ciˉ dawˇ a nyi shaˍ k'o hk'aˬ hk'e te dawˇ hpfuhˆ cawˇ le naˍ. Ngaˬ hui leh chi hk'e k'oˆ chehˇ law k'o, yaꞈ nyi hkui luˬ laꞈ luˬ paˍ hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ hk'e le maˇ tuˬ k'oꞈ e a. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw cawˬ ve teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. Hk'e le ngaˬ tiˉ yehˇ laˬ ve kaꞈ maw jaˇ-oˬ pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chi teˇ pun nawˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ laˇ k'o ngaˬ yehˇ maˇ lawꞈ k'oˆ ma chi pa taw ciˉ yehˇ a shaˍ k'oˆ ve pa taw leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui maˇ mawˬ ve. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui maˇ g'a lehꞈ nyi ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ ha peu chi hk'a peu-eˬ tuˉ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve luˬ ve sheˆ ve chaw maˇ awˬ ve venˇbaˆ pa taw leh laˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ha peu chi maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chi hpaˇ mehˆ cuˉ ve awˬ hk'e leh awˬ pa awˬ e ve venˇbaˆ pa taw maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ a pa taw leh cuˉ ve k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw leh, OK, nawˬ ngaˬ hui ma maˇ te yaꞈ yaꞈ te leh teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ ve venˇbaˆ lawˬ hpehˇ chehˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh maˇ jawˬ maˇ hkehˇ naˬ laˇ law k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ naˬ ve oˇ ve ngaˬ hui shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'e maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ to ca chehˇ a ca naˬ gawˬ chehˇ ve lehˬ venˇbaˆ pa taw leh hpehꞈ laˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo loꞈ la ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ tiˉ hkui sheh laꞈ sheh suh a paˍ chi hpaˇ hk'e le tuˬ lehˬ, a shu yawˇ ve zuhꞈ hpui taˆ leh k'ai cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a le, pehˬ awˬ jaˇ zaꞈ k'o, a shu taˆ teuˇ laˇ ve, a shu taˆ kaꞈ shu taˆ la ve k'o, k'awꞈ e kaꞈ shu k'awꞈ taˆ k'awꞈ e laˇ piˇ k'oˆ chehˇ k'o, hkui sheh laꞈ sheh suh a paˍ chi ve teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ. Yeˍsuˆ tuˬ nawˬ ve zuhꞈ hpui taˆ leh k'awꞈ e k'oˆ ma, yawˇ teˇ pawˆ teˇ tuˬ la leh zuhꞈ hpui taˆ leh k'awꞈ e. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la leh ngaˬ hui g'a kaˇ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi hkui sheh laꞈ sheh suh a paˍ chi hpaˇ hk'e le, Yeˍsuˆ tuˬ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui g'a tuˬ k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve le, Yeˍsuˆ a te k'oˆ laˇ k'o te k'oˆ ma. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw hpehꞈ k'ai g'a ve k'o, maˇ hpehꞈ k'ai g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai g'a ve k'o, maˇ hpehꞈ k'ai g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ mawˬ laˇ, tuˬ nawˬ ve zuhꞈ hpui taˆ leh k'awꞈ e k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chaw teˇ pawˆ teˇ k'ai leh hkui loꞈ laˬ loꞈ paˍ awˬ hpaˇ g'awˬ jawˆ g'awˬ piˇ ve ceˇ laˇ. A jawˆ g'awˬ mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chi k'ai leh k'oˆ ve hkui loꞈ laˬ loꞈ paˍ hkui sheh laꞈ sheh suh ve zuhꞈ hpui ve g'awˬ cawˬ baˬ piˇ ve ceˇ laˇ. Yeˍsuˆ hk'e kaꞈ maˇ te mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hkui loꞈ laˬ loꞈ paˍ chi maˇ tuˬ leh k'oˆ leh Yeˍsuˆ hk'e te maˇ te mawˬ ve yoˬ. Tuˬ k'oˆ piˇ leh tuˬ a k'o hpehꞈ ve k'o teˇ hk'e te k'ai-o k'oˆ piˇ ve pa taw k'ai ve pa taw leh yaꞈ k'aw juˇ g'a ve chi hpaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ ceh kanˇ paˆ cawˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ huiˉ ma te laˇ law k'o, kanˇ paˆ chi oˇ tawˆ la ve lehˬ, kanˇ paˆ chi oˇ tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi maw maw, a shu yawˇ ve zuhꞈ hpui hk'oˆ ceh zuhꞈ chehˇ ve, a shu yawˇ ve venˇbaˆ ceh k'oˆ tiꞈ chehˇ ve, maw jaˇ peuˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ ve leh ngaˬ hui htaꞈ tu la leh yawˇ ve kanˉ te tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ tu la leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e teˇ hk'ehꞈ chehˇ-oˬ le. Tu laˇ-oˬ laˇ. Maˇ heˆ leh Yeˍsuˆ a hk'a peu-eˬ maˇ tu k'ai gaˇ sheˍ, tu mui ve ceh te-a. Lehˬ awˬ lawn k'o hk'e leh maˇ juˇ gaˇ sheˍ yaꞈ k'aw k'oˆ a laˇ. Oˇ hk'e k'oˆ chehˇ law k'o nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la g'a tuˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ve venˇbaˆ g'aˇ nuˇ kuiˬ dawˇ hpfuhˆ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tu la leh, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui te k'ai ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo ceh ngaˬ hui jiˆ laˬ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi dawˇ hpfuhˆ leh lawˬ hpehˇ-oˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui te-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ geh Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.